Ha paningkamot nga mapugngan an sakit nga tuberculosis o TB ha syudad, an City Health Office ngan Provincial Health Office in nag-urusa ha pagdumara hin Tuberculosis Preventive Therapy o TPT Caravan dida ha Nobyembre 24 ha syudad han Borongan. Ha nasabi nga caravan, iginpadangat an iba-iba nga mga serbisyo panlawas, sugad han libre nga screening, preventive medication, profiling and health assessment ha 33 nga household nga may-ada close contact ha mga pasyente nga may-ada TB. Nagkaada gihapon diskusyon mahiunong hini nga sakit nga may panuyo mahibaroan ngan maging klaro an impormasyon nga nababatian kasumpay hini. Sumala kan Lorna P. Abit, Nurse 4 ha City Health Office, panuyo han caravan nga suportahan ngan pakusgon an kampanya para ha temprano nga pag-aram ngan pagtambal han sakit nga TB. Katuyoanan is masulbar iton sakit nga TB, ano, kay dako gud nga porsyento nga diri pa it iba nagpapa-examine. So, an aton po nga diri na magsarang kasi dako hiya nga problema. Diri la dinhi ha Pilipinas actually, labi na dinhi ha Pilipinas kay considered man gud kita nga pobres nga nasyon, so very common it aton sakit nga TB. So, nagkakamay-ada po kita mga services, usually, danay, nagkakamay-ada kita free chest x-ray, na-request po kami didto ha region hin mobile x-ray. Tapos, ongoing po it aton adlaw-adlaw nga free consultation hit aton pinakaharani nga mga health centers. Pagkatapos po, kun nakikit-an hit doktor nga kinahanglan nira i-refer for gen expert, it aton po schedule is kada Lunes ngan hin Biyernes. Pira ha makaurusa pero komon nga sintomas han TB amo an pagbinatok nga naabot hin duha ka semana o lapos pa, hiranat labi na kon kulop o gab-i, paghabubo han timbang ngan pagsinuol hiton taludtod ngan dughan. Kon umabat hini nga sintomas, gin-aaghat ni Nurse Abit nga dayon magpakonsulta ha pinakaharani nga RHU para matagan hin temprano nga tambal. Bali po, an pinaka-common, an may-ada ubo, at least na 2 weeks or more, an iba naghihirag-hiragnat, labi na kon kulop or gab-i, an iba gihap naubos an timbang, may-ada nagsusuol taludtod, dughan. Ito po an usual nga mga common nga symptoms. An aton may-ada mga sugad hadto nga sintomas nga ak nasiring, gin-iinubo, may-ada hiro-hiragnat, magpa-check up po kita hin aga para ma-evaluate po han aton mga doctors, kahuman ma-refer for expert an pag-examine han plema, tapos pwede gihap po kon diri kitaon an kagaw dida han plema, ma-x-ray para po diretso hiya makapagmedisina ngan diri na po hiya manapon. Abri gihapon iton City Health Office Lunes ngada ka Biyernes, alas 8 tubtob alas 5 hiton kulop para han libre nga konsultasyon ngan medisina. Tikang ha syudad han Borongan, Mylene Catubay, Eastern Samar News Service.